Wawazifumu ndangumva mphekesera zakuti nyamata uyu wamangidwa pa mulandu okudya ndalama yokwana 4 miliyoni Malawi kwacha. Nyamatayu akuti ndi otchuka ku nkhani yomasaka anthu ovutika, anthu amene akudwala amabweretsa pa Facebook akufuna kwabwino aziwathandiza. Ndi zimene amapanga nyamata ameneyo. Ndakuti anathandiza mwana wake uyu, ndi ndalama zija zitakwana mkuluyu anadya ndalama zija sanampase mwanayo. Choti muziwe ndi chakuluakulu, anthu amene amapanga zimenezi ambiri ndakuba, ndipo akugwisa ntchito anthu ovutika pofuna kubera anthu. Akuluakulu, anthu amene amapanga zimenezi molondola amakhala ndi ma NGO account, ndipo ma account'iwo samakhala obisika, amabwesa poyera, amapanga website. Ndiye iweyo ngati ufuna kutumiza ndalama ku account kuja, umapita ku banki ka Airtel Money urumiza ndalama ku account kuja, ndipo ukatumiza imaonesa kuti azifumu arumiza ndalama yakuti ku account A, ndipo balance imakwera. Iweyo umaona kaurumiza lese pali 900 kwacha, iwe warumiza 1000 ka 100 kwacha, izionesa kuti warumiza 100 kwacha pano ndi mwakuti. Ndi zimene zimachitika. Ndemo kazaona munthu akugwisa ntchito bank account yake, personal account, muzaziwe zoti munthu uyu akuba, chifukwa chokuti anthu ambiri mumarumiza ndalama zija ndipo zimadzola. Ndiye zikadzola zosala zija zimakhala zake. Ndiye iyeyu ulendo uno ndalamazo zingathe kutheka kuti sizinachuluke. Ndiye mpoti iye ndi business nkani wazidya ndalama zija chifukwa chokuti amafuna apange cover ndalama za ulendo umene anayenda kukansaka mwanayo. Samafuna kupanga business yoluza, koma business inaluza chifukwa chakuti ndalama zija sizinachuluke. Ndiye uja wangodya zimene zapezekazo. Akuluakulu khala osamala, osamakhulupirira anthu ngati amenewa. Anthu amenewa ndakuba. Anakafuna kupanga njira yolondola, adakatenga phone number ya mayiyo kapena bank account ya mayiyo mwina kwa mwanayo, ndi cholinga chakuti anthu aja akamarumiza ndalama zizipita kwa account kwa mayiyo, chifukwa chakuti mwina kwa mwanayo sangadye ndalama zimene zofuna kupulumutsa moyo wa mwana wake. Zosatheka. Munthu okhala mayi zosatheka zimenezi, koma iye uja wakwanisa kudya chifukwa chakuti si m'bale wake, si mwana wake, nkani wazidya ndalama zimenezi. Ndikuvanso kuti mwanayo akudwala kansa. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi pamene muziwe kuti anthu ambiri alibe umunthu. Si wina aliyense amene ali pa Facebook, amene ali ndi page kumapanga zinthu zokuzana ndalama amene ali wabwino. Wabwino ndi very dark man amene ndomudziwa ine. Samadya ndalama za anthu, ali ndi account ili public. Wina aliyense angathe kuona kururumiza ndalama uona, ndipo akachosa ndalama zija ku account kuja akuyenera afotokoze kuti ndachosa ndalama yakwana mwakuti, tifuna tipangire zakuti. Ndiye ngati pali munthu omuthandiza tachosa ndalama yakwana mwakuti, tifuna timuthandize munthu ameneyo. Anthu amenewa amafunika azikhala ndi account pa standby, NGO account. Ndiye anthu muzingotumiza kumene kuja kumaona kuti ku account kuja tili ndalama yakwana 1 million kwacha, tili ndi 2 million kwacha kumaona. Ndiye wina wake akapezeka ufuna kumuthandiza muzingotenga ndalama zija. Ndi zimene amafunika apange. Koma yesa angapange chisanzo like udu adapanga interview Sky B mu video mo sanekemo bank account yake, adaika bank account ya Sky B, phone number adaika ya Sky B, amene ndi munthu amene amathandiza anthu. Ine ngati ndofuna kuthandiza munthu wina wake akuvutika, sindingaike bank account ya ine, ndiye nayandikira munthuyo chifukwa choti avutika ndi munthuyo. Palibe chifukwa yoika bank ya ine, ndikaika yanga ndikuti business. Fa iye uja ngarafuna 5 million, ndalama ilipo 6 million, sindingampase zonsezi. Zonsezi zake nimpasa 5 million, zina zindilenga. Ndi zimene amapanga. Ndiye business iyi inabumba, inabujaga. Nkani wadya ndalamazo nkulu amene ndi Satana, nkulu amene ngalo kwambiri.